Сывлӑх сунатӑп хисеплӗ телекуравҫӑсем эфирта Канаш енчен хыпарсен кӑларӑмӗ студире Ирина Константинова. Вӗрентӳпе воспитани ӗҫӗнче тӑрӑшакансем ҫак кунсенче хӑйсен професси кунне паллӑ турӗҫ. Малтан ача сачӗнче, кайран шкул сакки ҫинче паха пӗлӳ паракансене Канаш районне кӗрекен Шӑхасан культура керменӗн капӑр сцени ҫинче чысларӗҫ. Пӗлӳпе воспитани юхӑмӗнче тӑрӑшакансене професси уявӗ ячӗпе саламлама сумлӑ хӑнасем ҫывхарса ҫитрӗҫ. Учительсемпе воспитательсем ал ӗҫне те тума юратаҫ. Пӗрисем хутран, теприсем супӑньрен чечексем ӑсталама та пӗлеҫ. Ҫакнашкал тӗрленчӗксем кашни килтех вырӑн тупма тивӗҫ. Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Виталий Иванов салам сӑмахӗсене ытти пайташӗсен ячӗпе те каларӗ. Малашлӑхри утӑмсене те ҫутатрӗ. Принята программа развития Чувашской Республики до 2025 года. И, конечно же, в Канашском районе отметить могу направление образования уделено особое внимание. И здесь, во-первых, предполагается строительство двух новых школ, капитальный ремонт школ, детских садов, спортивные залы будут капитально отремонтированы. Эта новая инфраструктура позволит нам вести образовательный процесс в современных условиях. Воспитательсемпе вӗрентекенсене Виталий Валерьевич Раҫҫей Федерацийӗн Просвещени министерствин кӑкӑр паллипе тата ятарлӑ свидетельство парса чысларӗ. Вӗсен шутӗнче Наталья Самойлова та пулчӗ. Вӑл Уҫырма шкулӗнче географипе истори предмечӗсене ертсе пырать. Шкулта эпӗ 23 ҫул ӗҫлетӗп. Учитель пулма ачаранах ӗмӗтленмен те, но пурӑна киле ҫак ӗҫ мана килӗшсе пычӗ те, ҫавӑнпа та эп шкулта ӗҫлеме пуҫласа хам ӗҫе юратса пӗтӗм вӑя ачасене парса тӑрӑшса ӗҫлеме тӑрӑшрӑм. Ман шутпа вӗрентекен хальхи пурнӑҫра вӑл питӗ ӑслӑ пулмалла. Юлашки Юлашки вӑхӑтра мӗн пулса иртнине тӑтӑшах пӗлсе тӑмалла. Унӑн ачасене те питӗ лайӑх пӗлмелле, педагогика ӗҫне питӗ лайӑх психолог пулмалла. Ачасене хӑйӗн предметпе предметпа интереслентерсе малалла ертсе пырса пурнӑҫра аталантарса пымалла. Нумай ҫул хушши профессие парӑнса ӗҫленишӗн, ырми-канми тӑрӑшнӑшӑн Раҫҫей Федерацийӗн Просвещени тата Чӑваш Республикин Вӗрентӳ министерствисен Хисеп хучӗсемпе тарават учительсене чысланӑ, шкулта тата ача садӗнче тӑрӑшакансене хавхалантарнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ йӗркеленӗ конкурсӑн ҫӗнтерӳҫи Наталья Петрова Шӑхасанти акӑлчан чӗлхин учителӗ пулчӗ. Ӑна та паян тивӗҫлӗ хут парса чысларӗҫ. Педагогу вручается свидетельство на получение гранта в сумме 20 тысяч рублей. Ваши аплодисменты. Вӗрентекенӗн шӑпи еплерех пулнине Николаев Петр Николаевич аван пӗлет. Вӑл учитель пулса 50 ҫул ытла ӗҫленӗ. Ҫут ӗҫ ӗҫӗнче 50 ҫул ӗҫлерӗм. Унтан общественнӑҫе хастарлӑ хутшӑннӑ. Ҫавӑншӑн пуль тетӗп. Тата пирӗн шкул юрӑпа питӗ палӑрса тӑнӑ. 70 ытла ача вӗренекенсен хор йӗркеленӗ пулнӑ. Вӗсем кӳршӗри ялсенче, районта хӑйсен концерчӗпе ҫӳренӗ. Районти учительсен умӗнче август тата январь совещанисенче эпир хамӑн, хамӑрӑн пултарулӑха кӑтартнӑ. Шупашкарта икӗ хутчен пулнӑ. Вот 1958 ҫулта пуҫламӑш шкулта вӗренекен учительсен конференцийӗ иртнӗ. Ҫав делегатсен умӗнче эпир концерт патӑмӑр. Пуҫламӑш шкул ачи, пуҫламӑш класс ачисемпеле. Унтан пирӗн шкулта ачисем анчах мар, учительсем те юрланӑ. Хӑйсен пултарулӑхӗпе вӗсем уявсенче, ҫынсен умӗнче хӑйсен пултарулӑхне кӑтартнӑ. Чӳк уйӑхӗнче Петр Николаевич 90 ҫул тултарать. Пӗрремӗш урока учитель пулса пырса кӗнине паянхи пек астӑвать. Салтакран килтӗм те ман педучилище пӗтерни ҫинчен пулнӑ диплом ӗнтӗ. Пуҫламӑш классенче ӗҫлеме тытӑнтӑм. Унтан куҫӑмсӑр майпа институт пӗтертӗм. Вара аслӑ классенче ӗҫлеме пуҫларӑм. Мана Ужинар шкулне ӗҫлеме ячӗҫ. Пӗрмӗш. Хут урока пытӑм та куҫ умӗнче тӗтрел. Ага, темле хам ҫухалса кайрӑм, хӗрелсе кайрӑм. Пӑртак вӑхӑт иртсен лӑплантӑм та вара ӗҫе пуҫӑнтӑм. Эп учительсен ӗҫне вӗреннӗ ӗҫне питӗ мана учительсем ҫав тери ӑслӑ-тӑнлӑ ҫынсемех шутланӑ эп вӗсене. Вара вӗсемпе пулма тӑрӑшса ҫиччӗмӗш класс пӗтерсессӗн Канашри педучилищӗна экзамен парса вӗренме мана илчӗҫ. Ман салтака юлма сӗнчӗҫ мана, офицер должность парса. Анчах эпӗ яла туртӑннӑ, шкула, шкула ӗҫлессипе питӗ вӑйлӑ туртӑм пулнӑ. Уяв программипе килӗшӳллӗн паян тата та нумай тав тата хисеп хучӗсем пулчӗҫ. Ӗҫченсем пӗр-пӗрне юрӑсем шӑрантарса хавхалантарчӗҫ. Канашри хыпарсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Демин, Елена Блацева, Шӑхасан сали. Ял хуҫалӑх ӗҫӗн ҫитӗнӗвӗсене тата малашнехи тӗллевсене черетлӗ канашлура сӳтсе явнӑ. Кӑҫал 2108 гектар лаптӑк ҫинчен тыр-пула пухса кӗртнӗ. Гектартан вӑтам тухӑҫ 26 центнерпа танлашнӑ. Паянхи тӗлпулӑва Хисеп хучӗсемпе чысланинчен пуҫларӗҫ. Хуҫалӑх ертӳҫисене нумай ҫул хушши тӑрӑшса ӗҫленишӗн хавхалантарчӗҫ. Паянхи кун тӗлне чӑш тырӑсене пухса кӗртнисӗр пуҫне районта ака ӗҫӗсем те кал-кал пыраҫ. 20 пин те 108 гектар ҫинче тӗшӗллӗ тырӑсем, 6 пин те 199 гектар ҫинче техника культурисем, 102 гектар ҫинче ҫӗрулми, 16 гектар ҫинче пахча ҫимӗҫ, выльӑх апачӗсем валли 6 пин те 808 гектар, И калас пулать утасси, что пӗлсе тӑмашкӑн сире Канаш районӗнче пулӗ Росреестр тӑратнӑ тӑрӑх 53 пин те 240 гектар пир акмалли пашне пӗрне сухаламалли ҫӗрсем. Канаш районӗнче пурӗпе 78 хресчен фермер хуҫалӑхӗ тата 18 ял хуҫалӑх предприятийӗ ӗҫлет. 2018 ҫулранпа Раҫҫей Федерацийӗнче ҫӗрсен пӗрлӗхлӗ информаци тытӑмне йӗркелеме пуҫланӑ. Виҫӗ ҫул хушшинче туса ирттернӗ ӗҫсене районти ял хуҫалӑхӗн карти ҫине кӑтартса памалла. Ҫак 65 пин гектар ҫӗре юлташсем пирӗн Канаш районӗн картти ҫинче кӑтартас пулать. Вӑл акӑнать-и, акӑнмасть-и, мӗн культура акнӑ, мӗншӗн тесен каланӑ, и сухаланӑ пулсан выльӑх ҫӳрет унта, ҫырма-ҫатра-и вӑл, мӗн япала. Ҫакна пирӗн бӑттӑйсем халь ӳкерсе илнӗ. Пирӗн ҫапалан сирӗн пата эпир, наверное, ҫитетпӗр кашни ял тӑрӑхне. Пирӗн карта ҫинче ҫавна кӑтартса парас пулать. Сӗтпе аш-какай туса илессипе Канаш районӗ палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртсе пырать. Тӑхӑр уйӑх пӗтӗмлетӗвӗпе 321 ҫурӑ тонна аш-какай, 4990 тонна ытла сӗт суса илнӗ. Канаш ен хыпарсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Демин, Елена Блацева. Вӗренӳ юхӑмне ҫӗнӗлӗхсем кӗрсех пыраҫ. Ухман тата Вӑтакас Кипеч шкулӗсенче федераци хальхи шкул проекчӗпе килӗшӳллӗн «Точка роста» цифра тата гуманитари профилӗсен центрӗсем уҫӑлчӗҫ. Паянхи кун тӗлне Канаш районӗнчи шкулсем ҫумӗнче виҫӗ ӳсӗмлӗх центрӗсем йӗркеленнӗ. Ухман шкулӗнче ҫакна вӗренекенсем ҫав тери пӑлханса кӗтеҫ. Хӗрлӗ хӑйӑва шкул директорӗ Светлана Калиновскаяпа вӗрентӳ пайӗн пуҫлӑхӗн ӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Лариса Сергеева аталану центрӗ уҫӑлнине ҫирӗплетрӗҫ. Ухман шкулӗнче паянхи кун тӗлне ҫӗр ытла ача вӗренет. Вӗсенчен ҫурри ӗнтӗ кадет йышне кӗнӗ. Вӗренекенсем валли тулли пӗлӳ илме шкулта пӗтӗмпех пур. Точка роста центрӗ валли икӗ пӳлӗм уйӑрнӑ. Юсав ӗҫӗсене ирттерме тата сӗтел-пукансене туянма муниципалитет хыснинчен 80 пин тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Тӗрлӗ оборудованипе тивӗҫтерме вара пӗр миллион тенкӗ ытла федераллӑ укҫа килнӗ. Кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗнче пирӗн шкулта Вӗрентӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн «Точка роста» вӗрентӳ центрӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Вырӑнти бюджетран уйӑрнӑ укҫана укҫапа икӗ класра юсав ӗҫӗсем иртрӗҫ. Ҫак центр пӗтӗмӗшле пӗлӳ тата хушма пӗлӳ паракан программӑсене пурнӑҫлама ҫӗнӗ йышши оборудованипе пуянланчӗ. Кунта технологи, математикӑпа информатика, физкультурӑпа ОБЖ предмечӗсен облаҫӗсем, шахмат тата проект ӗҫӗсем валли ятарлӑ ӗҫ зонисем йӗркеленӗ. Пахалӑхлӑ пӗлӳ илме шкулта пӗтӗм условисем пур. Вӑтакас Кипеч шкулӗнче те вӗренекенсен пушӑ вӑхӑтне ҫӗнӗ технологи хатӗрӗсемпе усӑ курма, технологи, математика, ОБЖ предмечӗсене тарӑнрах вӗрентсе пӗлӳ пама тӗллев лартнӑ. Ачасем хушма вӑхӑта усӑ курса шашкӑпа шахмат проект ӗҫӗсене социаллӑ аталану ҫул-йӗрне туптама пултарӗҫ. Учительсем вара ку тӗлӗшпе ятарлӑ курссене вӗренсе пӗтернӗ. Пӗлӳ центрӗ витӗмӗпе килнӗ хатӗрсене ачасем усӑ курма та вӗреннӗ. Квадрокоптерпа ӗҫлеме пултарни хӑнасене тӗлӗнтерчӗ. 3D-принтера ятарлӑ программа. Программа ҫырса парсан вӑл хӑех ӗҫе пурнӑҫлать имӗш. Хальлӗхе ҫӑмӑл детальсем пичетлет пулсан та ачасем вӗренме хатӗр. Видеокамерӑпа ӳкерме вӗренес текенсен йышӗ те ҫав тери нумай пӗлтерет ҫамрӑк вӗрентекен. Мы очень рады, то, что у нас в школе появились такие кабинеты, оборудованные э, такими, скажем так, технологическими э, вещами, которые помогают э, детям развиваться, э, ощущать себя, скажем так, причастным, причастными к этому цифровому миру. Виртуаллӑ тӗнчене куҫлӑх витӗр курма пултарни шкул ачисене тӗрлӗ йышши музейра пулса курма та май парать. Больше всего мне запомнились очки виртуальной реальности. Когда первый раз я испытала на себе эти ощущения, было очень страшно, во-первых, потому что я первый раз попробовала американские горки. И эти ощущения запомнятся мне еще надолго. Класра пӗрремӗш пулӑшу пама вӗрентекен манекен та пур. Апла пулсан кӑҫалхи вӗрентӳ ҫулӗ ачасемшӗн уйрӑмах тухӑҫлӑ иртет. Точка роста бала нумай пулӑмсем туса ирттерме пулать. Шкулти ачасем хуларисенчен нимпе те уйрӑлса тӑмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем шкул хулари ачасем мӗн тума пултараҫҫӗ, пирӗн ялти ачасем те ҫавсене веҫех тума вӗренсе пыраҫҫӗ. Квадрокоптерсем вӗҫтерме пултараҫҫӗ. Конечно, паян кӑтартмарӗҫ реанимаци тумалли приборсемпе ӗҫлесе кӑтартмарӗҫ, модельсемпеле. Но вӗсемпе те уже занятисем пулса иртрӗҫ, ирттерме пултараҫҫӗ ачасем питӗ лайӑх хӑнӑхса ҫитрӗҫ. 3D принтер пур, ачасем ун ҫинче те ӗҫлеме пӗлеҫҫӗ, уже кӑтартрӗҫ вӗсемпе те. 3D очки те пур, питӗ интереслӗ. Михаил Яковлевич пӗлӳ юхӑмӗнче 40 ҫул ытла тӑрӑшать ӗнтӗ. Ҫавӑнпа юлашки тапхӑрта пулса иртекен ҫӗнӗлӗхсемпе уйрӑмах кӑмӑллӑ. Вӑл паян шкула пулӑшу кӳрес текенсен ячӗсене те асӑнса хӑварчӗ. Пӗрисем хоккей коробкине ҫутӑпа тивӗҫтерме пулӑшаҫ, тепри вара Геннадий Архипов алӑксем парса тата тӗкӗрсем вырнаҫтарса шкула пулӑшу кӳнӗ. Канаш Ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Демин, Елена Платцева. Канаш енӗн маттур спортсменӗсем ҫулсерен тӗрлӗ виҫесенче мала тухма пултараҫ. Паллах ӗнтӗ, малтанхи утӑмсене вӗсем ялти шкулсенче туптаҫ. Кашни ача ӑнӑҫлӑхӗ программӑпа килӗшӳллӗн кӑҫал тата виҫӗ шкулта спорт пӳлӗмӗсене ҫӗнетнӗ, ӗҫе пӗтӗмӗшле тӑватӑ миллиона яхӑн укҫа кӗртнӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Пайкилт, Вырӑскас Пикших тата Ӑвӑспӳрт Кипеч ялӗсенче пулса курчӗ. Пайкилт шкулӗнче хӑнасене хаваслӑ кӑмӑлпа кӗтсе илчӗҫ. Вӗрентӳ юхӑмӗнче 17 учитель тӑрӑшать. Пурӗпе шкулта 131 ача вӗренет. Ҫитес ҫулталӑкра шкул хӗрӗхри ҫавра ҫулне паллӑ тӑвать, пӗлтерет шкул директорӗ Владислав Ильин. Пӗтӗмӗшле шкулта юсав ӗҫӗсене ирттерме пӗр миллион та 100 000 тенкӗ ытла тӑкакланӑ. Ҫакӑ ӗнтӗ 40 ҫул хушшинче пӗрремӗш калӑпӑшлӑ ҫӗнетӳ пулчӗ, пӗлтереҫ вӗрентекенсем. Спортра ҫӗнтерӳсем тата нумайрах та пулӗҫ. Пирӗн спортсменсем питӗ маттур. Малалла та ҫакӑ пуласса шанатӑп. Спортри ҫитӗнӳсемпе Пайкилт шкулӗнче вӗренекенсем мухтанаҫ. Республика шайӗнче иртекен шкул лигин уйрӑмӗсенче вӗсем ҫулсерен малти вырӑнсене йышӑнаҫ. Мы должны показывать сейчас в районе призовые места. Есть все возможности у нас в данном спортзале заниматься. Вы любите спорт. Надеюсь, у нас все хорошо получится. Паян пӗрремӗш волейбол вӑййине Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Виталий Иванов та хутшӑнчӗ. Тавтапуҫ ҫак спортзала туса панӑшӑн. Эпир халь малалла та спортпа заниматься тума тӑрӑшатпӑр. Вырӑскас Пикших шкулӗнче те ачасем физкультура урокне уйрӑмах кӑмӑллаҫ. Ҫуллахи кану тапхӑрӗнче кунта спорт пӳлӗмӗсене ҫӗнетнӗ, чӳречепе алӑксене, урайне, ҫутӑпа ӑшӑ пӑрӑхӗсене улӑштарнӑ. Хывӑнса тӑхӑнмалли пӳлӗмсене тунӑ. Асӑрхаса хӑвармалла ҫамрӑксем вӗренӳре кӑна мар, спортра та пысӑк ҫитӗнӳсем тума хатӗр. Нумайӑшӗн кӑкӑрӗсем ҫинче медальсем ҫакӑнса тӑраҫ. Физкультура учителӗ спортзалта уроксем хыҫҫӑн кружоксемпе секцисем те ӑнӑҫлӑ иртнине палӑртса хӑварчӗ. Ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ ачасене ҫӗнӗ мечӗксем парнелерӗ. Игорь вӑтам классенче вӗренет, ытларах ҫӑмӑл атлетикӑна кӑмӑллать. Я очень рад, что отремонтировали наш спортзал. Я буду все больше и больше тренироваться, идти к, к своим целям. Татьяна Алексеева ҫак шкулта 34 ҫул ытла ӗҫлет. Ҫак шкултах вӑл пӗлӳ те илнӗ. Паян эпир питӗ нумай калаҫатпӑр ачасен сывлӑхӗ пирки, вӗсене упраса хӑварасси пирки. Анчах та сӑмахпа анчах таса сывӑ пулаймастӑн. Ҫавӑнпа паянхи куна ӗнтӗ кашни ачан ӑнӑҫлӑхӗ наци вӗрентӗвӗн проектне пурнӑҫа кӗртсе пирӗн шкулта питӗ пысӑк спортзала, хамӑрӑн спортзала нумай юсав ӗҫӗсем турӗҫ. Куратӑр ӗнтӗ, урайӗсене мӗнле хитре сарса пачӗҫ, стенисене якатса, сӑрласа, кантӑксене улӑштарса. Паян ачасен кунта тухас та килес ҫук. Хамӑн та пӑхатӑп та, хамӑн та физкультура урокӗсене килсе ачасемпе пӗрле чупас килет. Питӗ савӑнтарать, паллах ӗнтӗ, пире паян пирӗн ялти шкулсене ҫакӑн пек нумай ремонт ӗҫӗсем туса панишӗн. Малалла та эпир малалла кунпалах чарӑнас мар терӗҫ. Мӗншӗн тесен хӑвӑрах куратӑр, нумай оборудовани кирлӗ пирӗн спортзала. Ачасен упаленме те вӗренмелле, сикме те вӗренмелле. Унта ун стенкисене лартса панӑ, вӗсем унтан та ҫӳреҫҫӗ. Мӗн чухлӗ нумайрах ачасем хускалаҫҫӗ, ҫавӑн чухлӗ, паллах, сывлӑхӗ вӗсен лайӑхланса пырать. Ачасем те паян ҫӗнетнӗ пӳлӗмсен кашни кӗтесӗсене пӑхса тухрӗҫ, ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума сӑмах пачӗҫ. Мне очень нравится этот спортзал. Я буду всегда идти к своим целям. И огромное спасибо всем, кто его построил и кто участвовал. Мне нравится этот спортзал, потому что тут мы все занимаемся и бегаем, и прыгаем, и медали получаем. Ӑвӑспӳрт Кипеч шкулӗ Канаш районӗнче чи аслисен шутне кӗрет. Ӑна 1886 ҫултах йӗркеленӗ. Малтан, паллах, йывӑҫ хуралтӑсем пулнӑ, каярах ӑна чултан хӑпартса лартнӑ. Ҫакнашкал калӑпӑшлӑ ҫӗнетӳ ӗҫӗсене ирттерме кунта ӗҫлекенсем чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ паян савӑннине ачасем те, вӗрентекенсем те пӗлтерӗҫ. Унта ачасем валли душ пӳлӗмӗсем, хӗрачасем валли уйрӑм раздевалкӑсем ҫӗнетнӗ. Ачасем халӗ спортзала савӑнса, тӑрӑшса тата та ытларах ҫӳре пуҫлаҫҫӗ. Кунта эпир усемпе тӗрлӗ вӑйӑсем вылятпӑр, пысӑк соревнованисем валли хатӗрленетпӗр. Ҫулсерен Ӑвӑспӳрт Кипеч шкулӗнче вӗренекенсем тӗрлӗ йышши ӑмӑртусене хутшӑнаҫ. Йывӑр атлетикӑна кӑмӑллани куҫкӗретех. Патриотизм туйӑмне те кунта ҫӳле ҫӗклӗҫ. Ырӑ кун пултӑр. Пирӗн паян шкулта питӗ пысӑк уяв. Ҫав шкула юсама пулӑшнӑ ҫынсене эпир питӗ пысӑк тав тӑвасшӑн. Канашри хыпарсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Демин, Елена Блацева. Юпа уйӑхӗнче Канаш районне кӗрекен Чакаҫ шкулӗнче хаваслӑ лару-тӑрура Михаил Серов тарават вӗрентекенӗн асӑну хӑми уҫӑлчӗ. Халӗ ӗнтӗ шкул унӑн ячӗпе хисепленет. Михаил Викторович Серов Чакаҫ ялӗнче пурӑнакансемшӗн кӑна мар, пӗтӗм вӗрентӳ юхӑмӗшӗн мӑнаҫлӑ та ӑста специалист. Паян унӑн ырӑ ятне чысласа шкул картишӗнче ятлӑ та сумлӑ ентешсем пухӑнчӗҫ. Михаил Серов юпа уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче 1927 ҫулта кун ҫути курнӑ хресчен ҫемйинче ҫитӗннӗ. Асӑнса хӑвармалла унӑн ашшӗ Виктор Петров сӗнӗвӗпе ялта 1905 ҫулта пӗрремӗш шкул уҫӑлнӑ. Пуян шкул историйӗн ҫул-йӗрӗнче Михаил Викторович тарӑн йӗр хӑварнӑ. Ҫакна уява пухӑннӑ хӑнасем те, шкул ачисем те палӑртрӗҫ. 1952 ҫулта вӑл Канашри педагогика институтне хӗрлӗ дипломпа вӗренсе пӗтернӗ. Унтан вара Шупашкарта педагогика институтне вӗренме кӗнӗ. Общество ӗҫӗнче те вӑл ҫав тери патвар пулнӑ, аса илеҫ унӑн вӗренекенӗсем, Галина Петрова, Борис Тимофеев, Владимир Михайлов. Михаил Викторович маншӑн атте вырӑннех пулнӑ. Вӑл пулман пулсан манӑн пурнӑҫ шӑпи урӑхла пулатчӗ. 1965 ҫулта Янкӑчри вӑтам шкула пӗтернӗ хыҫҫӑн вӑл мана чӗнсе илчӗ те шкулта тет воспитательница группа продленного дня кирлӗ тет. Килсе ӗҫлесе пӑх тет мана. Ну, юрать, эпӗ пӗрремӗш ҫул ӗнтӗ кӗреймерӗм института, вара Чакаҫ шкулӗнче ӗҫлеме пуҫларӑм. Пӗрремӗш класа 1964 ҫулта кайнӑ. Пурӗ 26 ача пулнӑ класра. Нумай ведь вӑл, хальхи танлаштарсассӑн. Пӗрремӗш класра 26 ача. Шкулӗ икӗ класс, икӗ класс тата учитель кабинечӗ пулнӑ. Вот икӗ йывӑҫ класс и шкул кабинет, учительсен кабинечӗ. Урӑх класс пулман. Тӑватӑ класс таран вӗреннӗ, икӗ смена паллӑ. Пӗрремӗш, иккӗмӗш классем пӗрремӗш смена, виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш классем второй смена вӗреннӗ ун чухне. Пирӗн умӗн вӗреннӗ класс пиллӗкмӗш класа Мӑкӑр шкулне кайнӑ. Мӗн тесен пиллӗкмӗш класс вӗренме пирӗн ялта здани пулман, ҫурт пулман. Пирӗн класс вара телейлӗ пулчӗ. Ҫӗнӗ виҫӗ класлӑ ҫуртсем туса лартрӗҫ. Михаил Викторович ун чухне уже директорӑн ӗҫлеме пуҫланӑ. Пӗр сменӑпа вӗренме пуҫларӑмӑр. Унтан татах ҫӗнӗ классем уҫӑлса пычӗҫ. Михаил Викторович ертӳҫӗ пулнипе Мӑкӑрӑк шкулне каймалла пулмарӗ. 1978 ҫулта тӑххӑрмӗш класс уҫӑлчӗ. Мӑкӑр ялӗнчен тепӗр класс вӗренекенсем килчӗҫ. Икӗ тӑххӑрмӗш класс пулчӗ. Ун чухне пӗр йывӑҫ зданинчех вӗреннӗ-ха тӑххӑрмӗш класс. Тепӗр ҫул вӑтам шкул уҫӑлчӗ. Тӑватҫӗр ытла ача вӗренекен Михаил Викторовичӑн пысӑк ӗмӗчӗ пурнӑҫланчӗ. Ултӑ ял ачи ҫӗнӗ шкулта пӗлӳ пухма пуҫларӗҫ. Михаил Викторович вӗренсе тухса кайнӑ ачасен пуласлӑхӗпе интересленетчӗ. Кам ӑҫта вӗренме кӗнине, ӗҫленине ыйтса пӗлнӗ, аслӑ пӗлӳ илнӗ, паллӑ ҫӗрте ӗҫлекен выпускниксен фотосене, карточкисене пухатчӗ. шкул историне ҫырса пыратчӗ. Михаил Викторовичӑн ҫав тери пысӑк ӗмӗт пулнӑ, вӑл ялта чаплӑ шкул хӑпартма тӑрӑшнӑ. Михаил Викторович пурӑннӑ пулсассӑн 93 ҫул тултаратчӗ. Ман Михаил Викторовичпа чӑнах та шкулта вӑл хуҫалӑхра ӗҫленӗ май чӑнах та пӗрле ӗҫлеме май килетчӗ. Вӑл колхоз, колхозра яланах пулнӑ вӑл партком секретарӗ, пулнӑ вӑл колхозра колхоз председателӗн ҫумӗ. И яланах вӑл нихҫан та пайламан. Механизаторсем валли, дояркӑсем валли колхозра 30 ытла эпир ҫурт лартнӑ, строить тунӑ. Анчах та вӑл пӗрмак калатчӗ, давай ку учительсене тоже пулӑшар, килекен ҫамрӑк учительсем валли темелле пулсан тӑвар-ха тесе. Эпӗ тет, колхоза куҫрӑм ҫампалан ҫеҫ, что манӑн мӗнле те пулсассӑн хамӑр ял территорийӗнче ҫӗнӗ шкул строить тумалла тесе. Ҫӗнӗ шкул строить туса пӗтерсессӗн эпӗ вара каялла шкула куҫатӑп тесе вӑл темиҫе тӗрлӗ пӗрмак хӑйӗн совещанисенче аса илетчӗ. Ҫавӑнпа Михаил Викторович чӑнах та ҫӑмӑл пулман, требовательный пулнӑ, ыйтатчӗ чӑнах та ҫамрӑк специалистсенчен. Ну, чӑнах та ҫынпа ҫын пулнӑ, нумай чӑнах та пире ҫамрӑк специалистсене пулӑшса пынӑ. Паянхи кунтан пуҫласа Чакаҫ шкулӗ Михаил Серов ятне тивӗҫ йӑтса пырӗ. Асӑну хӑмине уҫма шкул директорне Роза Анисимовӑна, район администраци пуҫлӑхӗн ӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Сергей Михайлова тата вуннӑмӗш класра вӗренекене Васильева Дарьйӑна шанса пачӗҫ. Паян пирӗн шкулта питӗ пысӑк уяв. Пирӗн шкула Михаил Викторович Серов ятне пачӗҫ. Эпир питӗ пурте хавас. Ҫак шкулта хам вӗреннӗшӗн хама питӗ телейлӗ тесе шутлатӑп. Паянхи кун тӗлне тава тивӗҫлӗ учитель тивлечӗпе вӗрентӳре кӑна мар, ачасем патриотизм юхӑмӗнче те, спортра та пысӑк ҫитӗнӳсем кӑтартаҫ. Канашри хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Демин, Елена Балацева. Чакаҫ ялӗ. Ҫул-йӗр ҫинче сыхлануллӑ пулмаллине ачасем кӗҫӗн классенчех тимлӗхлеҫ. Чукун ҫул ҫинче хӑйсене еплерех тытмаллине Ӑвӑспӳрт Кипеч шкулӗн вӗренекенӗсем тепӗр хут ҫула тухса аса илчӗҫ. Асӑрхаса хӑвармалла, ҫулталӑк пуҫланнӑранпа чукун ҫул ҫинче тӑватӑ авари пулнӑ. Шел пулин те унта пӗр ҫыннӑн пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Чукун ҫул урлӑ каҫмалли сӗнӳсене ахальтен ҫырман. Вӑтамран пуйӑсӑн чарӑну ҫулӗ 800 метрпа танлашать. Ҫавӑнпа тӗрлӗ лару-тӑрӑва курсан та машинист ӑна пӗр самантра чараймӗ. Ҫул-йӗр инспекторӗсем паян шкул ачисене сыхлану нормисем ҫинчен тепӗр хут аса илтерчӗҫ. Вӗсене пӑхӑнса ачасене жилетсем те тӑхӑнтартрӗҫ. Инспекторсем ҫул урлӑ каҫма капюшонсене тӑхӑнма та сӗнмеҫҫӗ, мӗншӗн тесен вӑл транспорта курма май памасть. Сегодня для учащихся Малокибечской основной школы прошло очень масштабное мероприятие. В этом мероприятии они узнали, как правильно себя вести на железной дороге. Детям это мероприятие очень понравилось. Канашри хыпарсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Демин, Ӑвӑспӳрт Кипеч ялӗ. Хисеплӗ телеграфҫӑсем ҫакӑнпа пирӗн уйӑрнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен.